Ee wonnerschéine gudden Owend. An eiser Emissioun vun haut steet den Nationalfeierdag am Mëttelpunkt. An deen gouf gläich 3 Deeg laang gefeiert. Zu Holzem, zu Capellen an och zu Mamer, wou den Ofschloss e grousst Volleksfest wor. De Mamer Fernsehen, dee wor live dobäi a léisst fir iech elo puer Biller Revue passéieren. Vill Spaass! Dir Dammen an Dir Hären, léif Leit alleguer, mir feieren haut eisen Nationalfeierdag. Et ass um Ursprong de Feierdag vum Gebuertsdag vun eisem Monarch, haut also vum Grand-Duc Henri, an domadden iwwerhaat och e Feierdag vun eiser Dynastie, déi vun Ufank un eis Onofhängegkeet an der Welt gestäipt huet. Well datt et eis haut iwwerhaat als Grossherzogtum an der Welt als Staatsform esou iwwerhaat nach gëtt, ass net selbstverständlech. Et ass eng grouss Chance, jo e grousse Kaddo vun der Geschicht. A well och eis Dynastie dorunner e groussen Undeel huet, feiere mir haut och si, de Grand-Duc Henri, d'Groussherzogin Maria Teresa, hir Kanner a Kanneskanner an net ze vergiessen och de Grand-Duc Jean. Jo, de Grand-Duc Jean huet selwer nach fir d'Fräiheet vun eisem Land an nach méi fir d'Fräiheet vun de Lëtzebuerger am Zweete Weltkrich d'Uniform vun de Befreier bei der Liberatioun gedroen. Dir Dammen an Dir Hären, virun allem awer ass den Nationalfeierdag haut, 2018, de Feierdag vun eiser Natioun an domadder de Feierdag vun de Lëtzebuerger alleguer, egal wou se grad sinn. Awer och de Feierdag vun allen Net-Lëtzebuerger, déi bei eis wunnen, schaffen a liewen. An och si hunn Lëtzebuerg gär, wéi mir och. Viru kuerzem huet eisen eis eise groussen Nationalhistoriker, de Professer Gilbert Trausch, fir ëmmer verlooss. Wéi keen aneren huet heen d'Evolutioun vun eiser Natioun an der Zäit zugläich wëssenschaftlech, awer och ganz volleksno beschriwwen. An hien huet se a senger bekannter Formel de l'État à la nation zesummegefaasst. Well hei bei eis zu Lëtzebuerg war de Staat virun der Natioun do. Eis Natioun ass lues a lues entstanen, net zulescht och duerch den Drock, jo dacks genuch och duerch d'Oppressioun vu baussen. ass also kee Wonner, datt grad matzen an eiser däischterster Zäit am Zweete Weltkrich, kuerz virdrun, och kuerz duerno, eist Nationalgefill am stäerkste war. An och eise positive Patriotismus, well echte Patriotismus ass ni negativ, et ass awer ni en Nationalismus. Eng Natioun ass eng Gemeinschaft vu Gemeinschaften, ech géif dobäi fügen, eng oppe Gemeinschaft vun oppe Gemeinschaften. Eigentlech eng grouss Famill also. Och bei dëser Definitioun schéngt also d'Solidaritéit am Sënn vum Mateneen duerch. An dat, wéi gesot, net just an der Theorie vun der Feierdagsrieden, mee an eisen Häerzer, an eise Wierder a virun allem an onsen Doten. Well, léif Leit, datt wierklech eng Natioun ass, dat hu mer virun e puer Wochen hei bei eis zu Lëtzebuerg gesinn, wéi grouss Deeler vun eisem Land iwwerschwemmt gi sinn, wéi vill Leit gewëssermoossen iwwer Nuecht virum Näischt stoungen. Dat war grad net esou zu enger däischterer Zäit wéi am Zweete Weltkrich, an trotzdeem hu vill Leit vun engem Dag op dat anert hiert Hab a Gutt verluer. Jo, et ass un dat Liewegt gaangen. Mir haten nämlech Alleguerten d'Chance, Gott sei Dank, dass keng mënschlech Affer do waren, awer trotzdeem, wéi gesot, vill Leit hunn hir Existenz verluer. Mä eis Natioun huet awer an dësen Deeg vill gewonnen, nämlech e Méi u Solidaritéit, well vun eng solidarescher Natioun um Terrain ass, huet een an den Iwwerschwemmungsgebidder gesinn, huet ee gesinn, datt Honnerte vu Secouristen, Zaldoten, Pompjeeën, Polizisten an nach vill anerer, déi direkt do waren, fir ze hëllefen, fir Solidaritéit ze weisen an domadder fir eis Natioun ze liewen. Iwwregens och vill Leit, déi selwer net betraff waren, awer déi sech duerch de Misär vun hire Landsleit mat betraff gespuert hunn an déi eng Hand mat ugepaakt hunn zu deem Moment, wéi dës Hand am meeschte gebraucht ginn ass. Dir Dammen an Dir Hären, Solidaritéit ass haut net méi selbstverständlech, grad wéi och eng echt, eng positiv, eng weltoppen an eng faarweg Natioun als mënschlech Gemeinschaft. Well mir liewen an Zäiten, an deenen et just de Bulli d'Baach ofgeet, mee dacks genuch och d'Basiswäerter vun eisem Zesummeliewen. An dozou gehéiert och déi national Solidargemeinschaft, déi iwwregens haut just nach europäesch, jo souguer nëmme méi global denkbar ass. Mir feieren haut eisen Nationalfeierdag. Et ass um Ursprong de Feierdag vum Gebuertsdag vun eisem Grand-Duc. An domadder iwwerhaapt och de Feierdag vun eiser Dynastie, déi vun Ufank un d'Onofhängegkeet vun eisem Land an der Welt gestäipt huet. Well dass et eis haut eigentlech als Groussherzogtum an der Welt als eenzegt als an där Staatsform iwwerhaapt nach gëtt, dat ass net selbstverständlech. Et ass eng grouss Chance an et ass och ee grousse Kaddo vun der Geschicht. A well och eis Dynastie dorunner ee groussen Undeel huet, feiere mir haut och si, de Grand-Duc Henri, d'Grande-Duchesse Maria Teresa, hir Kanner a Kandskanner an net ze vergiessen och de Grand-Duc Jean. Mesdames, Messieurs, je tiens plus particulièrement à souligner parmi nous la présence de Monsieur Franck Roy, conseiller municipal et représentant officiel de notre commune jumelée de Danger-Saint-Romain. Madame Brigitte Morin, la première adjointe au maire, euh, tout comme d'autres conseils communaux, sont retenus pour l'instant dans des embouteillages. Donc ils, vont, ils viendront nous rejoindre un peu plus tard. Par votre présence, Monsieur Roy, avec OY, vous soulignez en fait, tout comme votre père d'antan, les liens étroits qui se sont tissés tout au long de ces 42 euh, dernières années entre nos communes jumelées. Dir Dammen an Dir Hären, wa mir also 2018 zu Lëtzebuerg eis Natioun feieren, da feiere mer virun allem eis Solidaritéit an enger Gesellschaft, déi mer all Dag méi zu enger Gemeinschaft vu mateneen mussen ausbauen. Wann Héichwaasser kënnt, awer och ganz banal an eisem Alldag, op der Aarbecht, op der Fräizäit, doheem an och dobaussen. Zesumme mat alle Lëtzebuerger, zesummen awer och grad esou mat allen Net-Lëtzebuerger. Mir maachen op dësem Dag en Appell virun allem un de Mateneen, also un d'Solidaritéit vun eiser nationaler Gemeinschaft, agebett an engem staarken Europa an och an enger Welt, där och nach vill Solidaritéit feelt. Mee loosse mer haut emol roueg duerchootmen an zur Rou kommen. Well solidaresch kann a muss een och mat sech selwer heiheem sinn. A loosse mer haut zesummen dës Solidargemeinschaft vun eiser Lëtzebuerger Natioun feieren. Vive de Grand-Duc, vive eis Dynastie a vive Lëtzebuerg! Wéi all Joers hunn ech déi grouss Freed, Iech hei den Owend am Numm vun der Kulturkommissioun kënnen ze begréissen op eisem grousse Fest fir d'Nationalfeierdag. Fir unzefänke mat e bëssen eppes méi Traditionelles, Folk, lëtzebuergesch Folklordänz, dono e richteg flotte jonken dynamesche Grupp mat Schëppe 7 an d'Harmonie Gemeng Mamer mécht eis och wéi all Joers e ganz flotte Concert. Ganz zum Schluss, wann et bis schéin däischter ass, freeë mer eis op dat Freedefeier, wat och Exzeptionell wäert ginn mat Musik, Lasershow an wéi ëmmer gutt knuppeg an haart an voll Dynamik. Ech wënschen iech alleguerten e schéinen Owend an freeë mech hei deen mat iech kënnen zesummen ze verbréngen. Dëst wor eis Spezialeditioun fir Nationalfeierdag 2018 vun der Gemeng Mamer. Merci fir d'Nokucken, wënschen iech eng schéin Zäit a bis geschwënn.